Уӕрӕсейы фынддӕсӕм октябрӕй райдайдзӕн цӕрджыты ӕрфыст. Нӕ бӕстӕйы бынӕттон цӕрджыты хъӕудзӕн ӕрфысты 33 фарстайӕн дзуӕппытӕ раттын. Уӕрӕсейы рӕстӕгмӕ чи ис, кӕнӕ ӕндӕр бӕстӕйы минӕвӕртты та авд фарстайӕн. 2021 азы пандемийӕйы уавӕртӕм гӕсгӕ цӕрджыты ӕрфысты тыххӕй хицауад уынаффӕ рахаста фарон, уый фӕрцы фӕхуыздӕр уыдзӕн эпидемиологон уавӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмы ӕрфысты руаджы ис базонӕн бӕстӕйы цӕрджыты бӕлвырд нымӕц. Ацы мадзал аразынц 10 азы дӕргъы. Коронавирусы низы рапарахаты аххосӕй фарон адӕмы нымӕц базонын нӕ бантыст. Ацы аз йӕ куыст райдайдзӕн фынддӕсӕм октябры ӕмӕ ахӕсдзӕн цыппӕрдӕсӕм ноябрмӕ. Ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ райдайдзысты дыууӕ къуыри раздӕр ӕмӕ йӕ фӕуды фӕстӕ. Процедурӕ ацӕуӕн уыдзӕн цалдӕр хуызы. Пройти можно через портал госуслуг. Ӕрфыст ацӕуӕн ис паддзахадон лӕггӕдты кӕнӕ та стационарон хайӕдты. Науӕд та ис ӕрфыссӕгмӕ банхъӕлмӕ кӕсын. Хыгъдмӕ бахӕссӕн ис куыд хи, афтӕ хиуӕтты дӕр. Фӕстаг ӕрфысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нымӕц у 712 000, 2010 азӕй нырмӕ. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты ӕрмӕст миграцийы руаджы адӕмы бафтыды ивддзинӕдтӕ. Уый цал адӕймаджы амард ӕмӕ райгуырд, уыдоны нымӕц хынцгӕйӕ. Ӕрфыстмӕ ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ныридӕгӕн ма исынц адӕмы ӕрфысджыты куыстмӕ. Сейчас идет работа по... Ныридӕгӕн архайӕм ӕрфысджытӕ ӕмӕ цӕстдарджыты куыстмӕ адӕм райсыныл. Хъӕуы ма ӕрмӕст 200 адӕймаджы. Фарстыты нымӕц уыдзӕн 33, уыдонӕй 33 хауынц социалон-демографион бӕрӕггӕнӕнтӕм, ома адӕймаджы ӕрд, ас, райгуырды бынат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыимӕ ма 10 фарсты цӕрӕн уавӕрты тыххӕй. Ӕрфысты кусджытӕн сӕрмагонд бардзырд ӕвдисын нӕ хъӕудзӕн. Во время процедуры переписывания переписчик... Ӕрфыстыты рӕстӕг адӕймаджы паспорты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын нӕ хъӕудзӕн ӕрмӕстдӕр мыггаг, ном, фыды ном ӕмӕ райгуырды бон зӕгъын. Дарддӕр рахиздзыстӕм ӕрфыстыты фӕрстытӕм. Фыццаг хатт ӕрфыст ацӕудзӕн нымӕцон хуызы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕгӕххӕтт процедурӕ уыдзӕн бӕлвырддӕр ӕмӕ ӕнцонвадат. Сӕйрагдӕр та йӕ фӕрцы фадат уыдзӕн цӕрджыты низӕй бахъахъхъӕнын. Ӕрфысты рӕстӕг пайда кӕндзысты сӕрмагонд планшеттӕй. Здесь все те же самые вопросы. Раздӕр цы фӕрстытӕ уыдысты, уыдон ныр сты ацы планшеты. Къухӕй нӕ фыссын кӕй нӕ хъӕудзӕн, уый нын зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн нӕ куыст. Нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕрфысты процедурӕйы бацархайдзысты 1400 адӕймаджы. Специалистты базонын зын нӕ уыдзӕн. Переписчика можно будет легко узнать, так как... Ӕрфыссӕджы уыдзӕн ӕнцонӕй базонӕн, лӕвӕрд сын цӕудзӕн ӕвдисӕндартӕ, ис нӕм сӕрмагонд уӕлӕдарӕс дӕр. Ӕппӕт цӕрӕнбынӕттыл дӕр ӕрфысджытӕ ӕрзилдзысты цыппӕрдӕсӕм октябрӕй фынддӕсӕм ноябрмӕ. Цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрфысты хайӕдтӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ уым ӕппӕт фарстатӕн дзуапп раттын. Фӕнысанкӕнинаг ма у уый, ӕмӕ ӕрфыст фыццаг хатт ацӕуӕн уыдзӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.